Il y a ce que nul n'a vu ni connu, sauf celui qui cherche dans le tourment des mots à traduire le secret que sa mémoire lui refuse. Mais quand le tour est joué, faut-il en appeler à l'ancienne vie, réinventer son théâtre étonnant avec ses cris, ses sauvages blessures, ses folies et ses larmes, si c'est pour n'y faire figurer que cette seule ombre tout occupée par le souci de la mort à inscrire son nom sur un tas de déchets hors d'usage? Vieillerie, vieillerie. Mettez le feu au décor, réduisez ce décor en cendres, foulez cette cendre avec la même indifférence que la terre, qui n'est qu'un charnier, où le bruit de nos pas sonne aussi creux que les os des morts. Plus fort que la peine, ce rire subit qui explose visage dans la dissolution des larmes. Souffrance, détresse, fureur dont il se délivre par le rire, et c'est ainsi qu'on le tient pour un garçon joyeux. Loin d'en éprouver de l'ennui, il goûte les promenades collectives, où le silence imposé favorise moins le repli sur soi que la contemplation avide du dehors qui est mis comme à portée de la main. Il laisse traîner la sienne le long du mur et des haies. Elle frôle même le manteau des passants sur le trottoir. Il s'en faut d'un rien que sa frénésie le pousse sans souci des conséquences à quitter les rangs pour se faufiler parmi les flâneurs endimanchés et bondir sous une porte cochère. Or son seul geste est de remonter sa culotte avec un déhanchement ou d'enfoncer sa casquette jusqu'aux yeux en prévision du pas qu'il renoncera à franchir. Non pas aux prises avec un passé qui serait une préfiguration de l'avenir, mais restitué à l'ignorance de lui-même dans la lumière aveuglante du présent. Trop vert pour mêler son parcours à l'obscurité de la mort, mais attentif à ne pas chanceler comme quelqu'un qui marche la nuit et cherche par terre où il doit mettre ses pas. Un si grand étonnement d'être en état de vie qu'il cherche à perte de mémoire les traces obscures de sa première mort. Mais nul fil pour conduire à rebours jusqu'au nœud de la trame. Autant d'efforts chimériques pour perforer l'épaisseur de ce très dur minerai qui ne se laisse pas détruire et interdit tout accès au désert sans énigme de la nuit mémoriale. De même qu'un ciel sans soleil et sans nuages serait réduit à la fade inanité de sa surface bleue où le regard se noirait d'ennui, et que le ciel nocturne privé d'étoiles n'offre à la contemplation que sa noirceur insignifiante, faisant de nous des aveugles. Une telle opération pour qui s'y livre sans calcul et sans frein répond à la nécessité de restituer son dû à un monde endormi que seul les temps forts illuminent. Tout le reste est un champ de ruines perdu dans la nuit. Que d'années à se défaire du pli, à se délester des chimères, à se décrasser des niaiseries, à rompre le cercle étouffant de la faute et du rachat, à prendre le large, loin de ces tenaces, mais si touchantes impostures, auxquelles butent les furieux élans de l'enfance, façonnés dans la cruelle chasteté et le miel du respect. Et qui doit tenir sa langue en attendant que vienne l'heure où la rébellion fusera au grand jour, comme germe une plante après un long hiver. Décontenancé d'avoir perdu sa forme première, gêné par cette voix qui n'est plus sienne, mal faite encore à son enveloppe trop grande, où il se tient tout bête en des postures contraintes, évitant les regards pour regarder ailleurs, inaccessible aux autres, dont il affecte d'ignorer la langue, se croyant masqué par son orgueil, qui lui intime de se taire. Adolescent oublieux de son corps, si fallacieusement épris de son âme, qu'il la creuse en ses profondeurs, comme on force une porte qui n'ouvrira nulle part. Sa marche forcée consiste à l'éloigner de tout terme,
et à lui interdire d'aller nulle part. Que l'échéance demeure incertaine est peut-être justement ce qui l'encourage à persévérer. Bien plus. Peut-être ne vise-t-il qu'à s'égarer toujours davantage? Et qui sait si cette indifférence au but n'est pas la meilleure garantie pour le cas où les forces viendraient à lui manquer? Peut-être, mais peut-être également s'est-il aventuré déjà trop loin. Tant de pas encore à faire, et si lent, avant de tomber le nez dans la poussière. Marcher, pour marcher avec une ardeur que rien ne modère, pas même l'essoufflement, pas même l'inutilité de ses pas, aussi privés de but que ceux d'un vagabond, auquel peu importe où ils doivent le conduire. La raison non seulement dérangée et retenue dans sa prétention à dominer la part insensée, mais lui cédant le pas humblement, comme ébloui par la puissance de son éclat. Monde meurtrier qui, mêlant le sang à l'encre, travaille dans le mensonge, si peu innocent, qu'il se dénonce lui-même en dénombrant ses morts, dont la trace pour beaucoup s'est perdue quelque part en des terres incultes et sans douceur, ou furent brisés par balles devant la fosse, ou réduits en fumée noire trop de cris bouleversants. Terres aux sépultures absentes, terres qu'on a maquillées pour effacer les endroits du crime, terre maudite qu'aucun survivant ne désignera au sanglant cadastre de l'histoire. Ne voilons pas nos figures avec nos mains. Il n'y a plus de lieu à vénérer, nul acte de gloire ni d'intelligence pour absoudre un monde séduit par la force étendant partout sa souillure, et qui aura relevé sèchement ses ruines, comme on refuse la faute avec le sourire rusé des affaires. Ce regard très seul, comme déjà repu du théâtre, et que le terrible destin du monde n'aiguise plus, attentif seulement au temps personnel que chaque battement du cœur lui mesure, sans hâte ni patience, attendant que la mort l'arrache aux cris des vivants, qui continueront par toute la terre à retentir dans l'exil et le déchaînement des combats. Une main pieusement tire les rideaux sur le ciel, où glisse avec lenteur un nuage glacé de rouge. Depuis la nuit des temps, le soleil, toujours ce même soleil qui étale à l'ouest sa splendide boucherie, avant de plonger en terre. De ce monde déjà si noir et malade, toute la face lépreuse brutalement se découvre, qui glace à jamais l'espérance et soulève en chacun le dégoût de son espèce. Mais c'est compter sans la puissance amnésique du sommeil. Refuser de fermer parfois les yeux serait comme refuser d'aimer, accepter de vivre dans la désolation de l'enfer. Seuls ne valent pas d'être absous les faux aveugles qui, pour se tenir l'insoutenable, forcent leurs yeux à nier ce qu'ils voient, le sang, le doux sang de tout un peuple sans défense, la tache indélébile que les bêtes en fuite ont laissée derrière elles. Allez maintenant tout droit jusqu'au but. Mais où est le but? Quel est-il et, une fois atteint, qu'en espérer? À cette dernière question, du moins, il peut sans risque de se tromper répondre sombrement par « rien ». Quant aux autres, que lui importe la réponse. Il ne va pas s'arrêter pour si peu. Cependant, s'il faut marcher au hasard sans rien voir devant soi, guidé comme une bête par son seul instinct, autant déclarer forfait en renonçant une fois pour toutes à ce qui ne conduit qu'à faire apparaître de jour en jour plus infranchissables les limites dans lesquelles on étouffe, car c'est justement par ces tentatives renouvelées que se fortifie le doute, à leur échec que se mesure l'impuissance de l'être, non moins d'ailleurs que les formidables réserves d'énergie dont il dispose, où il puise sans compter dans l'idée tout illusoire, qu'elles finiront par l'emporter. Nulle alternative pour qui s'est tellement perdu qu'à revenir en arrière il se perdrait encore davantage et n'a même pas la ressource de tomber d'épuisement, soutenu et porté qu'il est par une sorte d'énergie désespérée vers il ne sait quel but,
auquel il sait seulement qu'il ne parviendra pas, aurait-il l'éternité devant lui. Ce trait de flamme dans l'insomnie de la douleur, ces larmes qui naissent au fond de l'être profondément entaillé. Tenace illusion que cet écart maintenu entre proche présence et lointain retrait, lié au travail douteux de la mémoire, échouant sans y renoncer jamais à se substituer à la vie, et qui ne ranime un monde révolu que pour en faire éprouver plus cruellement le défaut. Imposture de l'esprit qui, dans son atroce dénuement, refuse d'affronter à visage découvert l'inconcevable évidence qu'il ne peut vivre que comme un événement déchirant de sa propre vie. La vie exige que tout en nous meure et renaisse dans un tumulte incessant. Prétendre que rien ne résiste à l'épreuve du temps est l'argument invoqué en faveur de l'inaction par les esprits avares qui tiennent trop chèrement à leur vieille guenille pour s'en défaire. Refus de renouvellement dont le fin mot, sous le couvert de la sagesse, ne trouverait qu'un conformisme mental et chez nombre d'entre eux qu'une incurable sclérose. Si contraire à sa nature est de trouver un point d'ancrage ou jouir d'un repos bien gagné, qu'il s'empresse de larguer les amarres sans orientation précise, comme on va se perdre à volo en perdant de vue le rivage. Des mirages, rien que des mirages, façonnés par les mots, pour peupler le désert de l'oubli. Il marche à présent d'un pas de somnambule sur une terre appauvrie, où ne lui parvient que la sèche odeur de sa récolte abandonnée, ce monceau de feuilles froissées auquel il a mis froidement le feu. Pourquoi interpeller qui ne peut plus entendre et n'a plus de voix pour répondre? Pourquoi défier très naïvement l'énorme silence des morts que nul vivant n'a jamais eu la force de rompre? Se roulant dans son lit avec cette détresse comme une pierre trop lourde qu'on ne peut déplacer, attendant le jour si lent à venir. Mais pourquoi l'attendre? Est-ce de cette première clarté aux fenêtres que viendra le salut? Nuit, longue nuit, qu'il faut traverser les yeux grands ouverts sur ce que le jour plus généreux enveloppe et dilue dans sa lumière, et qu'elle rameute à nouveau ponctuellement pour le circonvenir de quelque côté qu'il se retourne et l'entraîner jusqu'au point du jour dans le même circuit destructeur. Existant sans vivre, implorant vainement le coup de grâce, mais trop morts déjà pour mourir, avec ce silence en eux qui les sépare de la langue des vivants. Ne sachant pas où commencer le jour qui se présente, ni par quel détour échapper au temps infini du désœuvrement, comme un malade inerte dans ses draps, voit lentement sa vie se tarir. La volonté d'entreprendre et celle d'y renoncer également enveloppée de suspicion. Toute la fièvre de l'esprit se détruit jour après jour dans la violence de son refus, comme avide d'atteindre le point mort où lui fera défaut jusqu'au sentiment de sa ruine, qui n'est que la façon la plus misérable de vivre une autre imposture, s'attacher à sa propre perte comme à l'unique possibilité de se trouver une issue. Mais de là à tenir pour un fait accompli ce qui ne fut jamais qu'une aspiration puérile et sans lendemain, celle d'un enfant qui, rêvant d'être pleuré par ses parents, ira se cacher dans le fond des bois. Comme une feuille à l'automne quitte la branche d'où la sève s'est retirée, il arrive qu'on se dépouille sur le tard de sa dernière illusion, laquelle n'aura survécu aux autres que parce qu'elle servait d'aliment à la pensée, lui donnait élan et vitalité. Détaché de sa base de sustentation, l'être n'est plus alors qu'un organe mutilé, flottant au-dessus du vide qui l'attire et se creuse à mesure qu'il descend pour le dévorer finalement tout entier. N'oublie pas que la lucidité dont il t'arrive de tirer orgueil est celle d'un aveugle parmi les aveugles,
que de toute façon, lui accorder une valeur qu'elle n'a pas serait à coup sûr en manquer. Sous les dehors d'une rigueur implacable, elle n'est le plus souvent qu'abandon complaisant au pire, dont on jouit avec la mauvaise ivresse d'un homme pris de boisson. Se taire, non, il n'en avait plus les moyens, même s'il connut un tremblement de haine et d'effroi à entendre sa voix remonter de l'abîme où il croyait l'avoir à tout jamais précipité et perdu. Non, il n'était déjà plus de force à lui résister, évanoui seulement, voilé peut-être, mais encore là, insistante, inébranlable, comme pour le prendre en défaut de vigilance et le rejeter dans un nouveau tourment. En deçà des claires provinces de l'enfance, il n'a plus d'entente avec celui qu'il fut. Faire désormais retour au passé est comme arpenter un souterrain aveugle, aller où vont tous les hommes, à leur tombe. Comme une bête hurlant sa détresse dans la solitude des bois, étendant l'oreille aux échos de ses propres appels qui lui apportent le réconfort d'un échange tout illusoire avec un lointain congénère. Cette figure métaphorique un tant soit peu forcée signifie qu'à défaut de prendre sa voix pour celle d'un autre, on s'abandonnerait dans la déréliction la plus entière au vertige de la mort. Sans doute eût-il fallu, pour garder en soi un fond de gaieté, ne rien voir du monde, ni entendre qui vienne de son versant le plus sombre, rien que les éclaircies au sommet et la musique parfois d'une ineffable beauté. Mais c'est là encore rêver tout haut, car croirait-on avoir occulté l'innommable qui bondirait hors de l'ombre pour rentrer le rire dans la gorge. Le salut, qu'importe le salut. En est-il aucun pour qui s'achemine à grands pas vers le point suprême au-delà duquel cette notion toute humaine s'évanouit avec le reste? Ne s'y laisse prendre que les esprits attardés qu'agitent encore de nos jours la perspective d'une survie. Mais heureux temps sans doute que celui où la conduite de chacun se réglait sur l'espoir d'une rédemption et la crainte du feu éternel. Le nôtre, pour en avoir rejeté par-dessus bord la mythologie enfantine, a parfois la neutralité glaçante d'un asile de vieillards au regard vide, attendant sagement la mort, sans rien en attendre que la cessation de leur mot.